Зынаргъ телекӕсджытӕ, базонгӕ нӕ бӕстӕ ӕрцӕугӕ цаутимӕ комкоммӕ эфиры информацион рауагъдабон студийы Гӕбӕраты Иринӕ. Ацас фарастӕм ноябры Ленингоры районы Монастъеры хъӕумӕ ӕввахс Хуссар Ирыстоны арӕнгӕрон органты кусджытӕ ӕрурӕдтой Гуырдзыстоны ӕмбӕстаг Гаприндашвили Важа Джондойы фырты. Хуссар Ирыстон ӕмӕ Гуырдзыстоны ӕхсӕнпаддзахадон арӕны сӕртыл ӕнӕзакъонӕй кӕй рахызт, уый тыххӕй. Ацас дыууынӕм декабры Ленингоры районы тӕрхондоны рахӕсгӕ фӕндонмӕ гӕсгӕ уый аххосджын нымад ӕрцыд ӕнӕзакъонӕй паддзахадон арӕны сӕртыл рахизыны тыххӕй ӕмӕ йын рахастӕуыд иу аз ӕмӕ фараст мӕйы ахӕстон фӕбадыны тӕрхон. Темӕ дарддӕр кӕндзӕнис науӕдхӕссӕг Уыдтаты Аленӕ. Фӕдагурӕн мадзӕлттӕ уадзыны рӕстӕджы Гаприндашвили ӕмгуыст кодта барадхъахъхъӕнӕг органтимӕ, куыд ӕмбӕлы, афтӕ ӕххӕст кодта ахстуӕвӕны режим. Фӕдагуырды рӕстӕджы 1989 ӕмӕ 1990 ӕмӕ 2004 ӕмӕ 2008 азты хӕстон фыдракӕндтӕ саразыны хъуыддаджы хайад чи иста, уыцы адӕймӕгтӕ рабӕрӕг кӕныны нысанӕн. Гаприндашвилийӕн ӕвдыст цыдысты документалон видеоӕрмӕджытӕ, кӕцытӕ бӕлвырд кӕнынц Хуссар Ирыстоны адӕмы ныхмӕ геноцид саразыны миниуджытӕ, уыдон нымӕцы Зары ӕмӕ Ереды трагедиты фӕдыл дӕр. Гаприндашвилийӕн равдыстой уӕлдӕр ранымайгӕ трагедитӕ кӕм ӕрцыдысты, уыцы бынӕттӕ. Уый стыр цымыдисдзинад равдыста, цы рмӕджытӕ йын ӕвдыстой, уыдонмӕ. Горӕт Цхинвалын куы фенын кодтой, уӕд уый ӕвдыста хӕлар ахаст, цӕмӕй йӕ хынцыдтой, уыдонӕй нӕ нӕ дзырдта, ӕппӕлыд ирон къӕбицы хӕринӕгтӕй. Тӕрхондоны рабадты рӕстӕджы хатыр ракуырдта йӕ ӕнӕраст архайдтыты тыххӕй ӕмӕ бузныджы ныхӕстӕ загъта ирон адӕмӕн, ахӕм хорз уавӕрты йӕ кӕй дардтой, уый тыххӕй. После вынесения приговора Гаприндашвили обратился к президенту Республики Южная Осетия Анатолию Бибилову с ходатайством о помиловании, что является свидетельством признания вины и раскаяния в содеянном. Гаприндашвили ӕнӕзакъонӕй нӕ паддзахадон арӕны сӕртыл фыццаг хатт кӕй рахызт ӕмӕ ацы хъуыддаг республикӕйы ӕдасдзинадӕн бӕрӕг зиан кӕй нӕ ракодта, уый хынцгӕйӕ ӕмӕ ма хӕрзаудӕн къахдзӕф саразыны нысанӕн Хуссар Ирыстоны президент Бибылты Анатоли рахаста фӕндон Важа Гаприндашвилийӕн ныххатыр кӕнын ӕмӕ Гуырдзыстонӕн раттыны фӕдыл. Республикӕйы къухдариуӕгад нымайы, зӕгъгӕ, ахӕм хӕрзиуӕгон фӕндонӕн уыдзӕн ӕмбӕлон моралон ӕндӕвдад. Хуссар Ирыстон ӕмӕ Гуырдзыстоны хсӕн паддзахадон арӕныл провокацитӕ чи организаци кӕны, уыдоныл. Оттаты Алена Коцты Рауль Ӕрсойты Заремӕ информацион рауагъд абон. Не мбӕхстой сӕ цины ӕнкъарӕнтӕ. Дзау поселочы цӕрӕг Санахъоты ӕмӕ Гӕджиты бинонтӕн сыххӕст сӕ рагон бӕллиц баисты ног цӕрӕнуӕтты хицӕуттӕ. Ног азы къӕсӕрыл уыдонӕн раарфӕ кодта президент Бибылты Анатоли. Дзау поселочы цӕрӕг Санахъоты Бэлла райста ног газон лӕвар. Паддзахады сӕргълӕууӕг Бибылты Анатоли бинонтӕн радта ног хӕдзары дӕгъӕлтӕ. Мы только-только обживаемся. Ну, с Новым годом. Давай. Спасибо вам большое. Бирӕ рӕстӕг бинонтӕ цардысты зӕронд пырхытӕ хӕдзары ныр уыдонӕн сӕ цинӕн нӕй кӕрон. Ӕдӕппӕтӕй бӕстыхай у 63 квадратон метры, ис дзы алы уавӕртӕ дӕр. Бӕстыхай амад ӕрцыд бинонты фӕндтӕ хынцгӕйӕ. Ног хӕдзары дӕгъӕлтӕм ма абон лӕвӕрд ӕрцыдысты Гӕджиты Шотайы бинонтӕн дӕр. Уыдон цардысты Козы хъӕуы, фӕлӕ сӕ хӕдзар басыгъд. Ныр сын ног бӕстыхай амад ӕрцыд Кировы хъӕуы. Банысан кӕнын хъӕуы, ӕмӕ ацы хӕдзӕртты дӕр арӕзтадон куыстытӕ кӕй ӕххӕст кодта бынӕттон арӕзтадон фирмӕ Гъаристау. Гобозтагундӕ Коцтаида информацион рауагъд абон. Арӕзт цӕудзӕнис ӕппӕт дӕр, цӕмӕй горӕт раздӕрау сӕндидза, банысан кодта президент Бибылты Анатоли Къуайсайы цӕрджытимӕ йӕ фембӕлды рӕстӕджы. Уыдон бӕстӕйы сӕргълӕууӕгӕн ӕрдзырдтой сӕ цардуагон проблемӕты фӕдыл. Президенты ӕрдыгӕй ӕппӕт фарстатӕ дӕр хынцыд ӕрцыдысты. Президент Бибылты Анатолий фембӕлд горӕт Квайсайы цӕрджытимӕ паддзахады сӕргълӕууӕг уал фыццаг рад ӕрӕмбырдуӕвджытӕн ракодта ногазон арфӕ ӕмӕ уый фӕстӕ банысан кодта 2019 аз горӕт Квайсайы скъуыддзаг кӕй ӕрцыд бирӕ проблемон фарстытӕ. Афтӕ ма цӕрджытӕн ныфс бавӕрдта, дарддӕр дӕр арӕзт кӕй цӕудзӕн ӕппӕт дӕр, цӕмӕй горӕт раздӕрау сӕндидза. 10 километрмӕ ӕввахс фӕндагмӕ баззадис мӕнӕ центральный фӕндагӕй аразинаг. Уымӕн уже, уже абон ӕхсад дих у, цӕмӕй йӕ райдайой, уый. Мӕ как раз абон ныхас кодтон кусджытимӕ, комитетимӕ, мӕ фактически райдайджысты январы аразын. Зымӕгон, зымӕгонджы хъӕуы саразын, уым трубатӕ ӕппарын, уым не зонын, шы куыстытӕ ис гӕнӕн саразын зымӕгы. Уыдон хъуамӕ иуылдӕр фӕуой ӕмӕ цӕмӕй йӕ сӕттӕ кӕнын ӕмӕ йӕ асфальт. Ма ахӕссой уартӕ къӕвдатӕ уарын куы райдайын, чи ӕдмӕ, фӕлӕ сӕмӕй сӕрды фӕуой. Фембӕлды рӕстӕджы цӕрджытӕм фадат уыд паддзахады сӕргълӕууӕгимӕ ӕргомӕй аныхас кӕнынӕн. Афтӕ ма уыдон президентмӕ лӕвӕрдтой фарстытӕ дӕр, кӕцытӕ сӕйраджыдӕр уыдысты сӕ проблемӕты фӕдыл. Къуайсайы дӕр актуалон у хӕдзӕртты проблемӕ. Цӕрджытӕ цымыдис кодтой республикӕйы къухдариуӕгад цы къахдзӕфтӕ сараздзӕн, цӕмӕй проблемӕ скъуыддзаг ӕрцӕуа. Бибылты Анатоли бахӕс кодта ӕмбӕлон инстанцитӕн, цӕмӕй уыдон сӕ хъус аздахой Къуайсайы цӕрӕг кӕм нӕй, ахӕм фатертӕм. Уыдон хъӕуы райсын ӕмӕ кӕмӕ ӕмбӕлы, ома хӕдзар кӕмӕн нӕй, уыдонӕн раттын. Значит, хӕдзӕртты тыххӕй. Значит, мӕнмӕ справка ӕрбахаста Андрей Валентинович, мӕнӕ нӕ хӕдзӕртты афтид чисты, ам чи нӕ ссары, ӕмӕ квартиратӕ хгӕд кӕй сты, уый тыххӕй хӕс сывӕрдтон районы хистӕрӕн, цӕмӕй сӕ феной, райсой сӕ ӕмӕ сӕ байуой. Ӕмӕ уӕ курӕг дӕн, цӕмӕй 1 февралмӕ ӕвсы вопрос скъуыддзаг ӕрцӕуа. 1 февралмӕ. Ӕмӕ 5 февралы сдоклад кӕнджыстут ӕмӕ уышы фарстайы уышы фарста нал лӕууы. Уышы фарста, уышы проблема скъуыддзаг ӕрцӕудзӕн. Цӕрджытӕ хъаст кодтой компани Остелеком-ӕй дӕр. Уыдон тынг тыхсын кӕнынц Мегафоны ног акциты пакеттӕ. Цӕрджытӕй бирӕтӕ интернетӕй бынтондӕр нӕ пайда кӕнынц, фӕлӕ уӕддӕр Мегафоны уагӕвӕрдмӕ гӕсгӕ абоненттӕ хӕссын сты, цӕмӕй номыр ӕлхӕной интернетимӕ. Паддзахады сӕргълӕууӕг банысан кодта, ацы проблемӕимӕ зонгӕ кӕй у ӕмӕ фарст ӕскъуыддзаг кӕныныл куыст кӕй цӕуы. Мы сегодня работаем для того, чтобы разработать механизм и проработать, значит, политику, ценовую политику для Мегафона. Мы с Мегафоном совместно работаем. Я думаю, что к одному мнению мы придем и решим этот вопрос. Рынчындоны сӕйраг дохтыр Цыхуырбаты Уляна бахатыд Бибылты Анатолимӕ, цӕмӕй сын баххуыс кӕна рынчындонмӕ ног генератор балхӕнынӕн. Ныры онг сӕм чи уыд, уый нал кусы. Я вам обещаю, что вы получите новый генератор. Поручите, поручите, значит, энергосети, чтобы быстренько нашли генератор. 100 киловатт. Сразу после Нового года, значит, а точнее, до 25 января, чтобы генератор был здесь. Ӕрӕмбырдуӕвджыты тынг цымыдис кодта, куыстмызд фӕфылдӕр уыдзӕн ӕви нӕ, уый дӕр. Фарст сӕйраджыдӕр цымыдис кодта Уӕлвӕткон уавӕрты министрады кусджыты. В любом случае будет. Всем категориям, которые проживают. Почему? Потому что есть у нас соглашение, что зарплаты мы должны получать на уровне Северного Кавказа. Военное Министерство обороны тоже готовят соглашение, по этому соглашению у нас тоже конкретная работа уже начнется. То же самое касается МЧС. Должны согласовать с соответствующим профильным министерством Российской Федерации, должны проработать и вместе уже двигаться в направлении повышения заработных плат. Но это процесс. Этот процесс, он, к сожалению, долгоиграющий, потому что там очень много согласований. Президент ма бахатыд цӕрджытӕм, цӕмӕй сӕ рухсы фиддонтӕ хуыздӕр фидой ӕмӕ Уӕрӕсейы Федерацийы раз электроэнергийы хардзы фӕдыл хӕс ма фылдӕр кӕна. Гобозты Агуындӕ, Коцты Аидӕ, информацион рауагъд «Абон». Арфӕйы ныхӕстӕ ӕмӕ ногазон лӕвӕрттӕ. Нӕ республикӕйы уӕвӕг уӕрӕсейаг цыппӕрӕм ӕфсӕддон базӕйы службӕгӕнджытӕ азылдысты Ленингоры районы хицӕн хъӕутыл ӕххуысхъуаг бинонтыл ӕмӕ сын бакодтой лӕвӕрттӕ. Уыдон ма барухс кодтой районы сывӕллӕтты хӕдзары хъомылгӕнинӕгты зӕрдӕтӕ дӕр. Азылды рӕстӕджы семӕ уыд нӕ исӕн къорд дӕр. Хуссар Ирыстоны уӕвӕг Уӕрӕсейы цыппӕрӕм ӕфсӕддон базӕйы службӕгӕнджытӕ республикӕйы президенты администрацийы ӕххуысӕй бабӕрӕг кодтой Ленингоры районы ӕххуысхъуаг бинонты ӕмӕ иунӕгӕй чи цӕры, ахӕм адӕймӕгты ӕмӕ сын бакодтой ногазон лӕвӕрттӕ. Цъолды хъӕуы скъолайы раздӕры бӕстыхайы ӕртӕ хатӕны цӕрынц цалдӕр адӕймаджы. Уыдон ам ӕрцардысты, сӕ хӕдзӕрттӕ куы ныккалдысты, уый фӕстӕ. Мад ӕмӕ чызг Тереза ӕмӕ Олеся Месхи, афтӕ ма сӕ сыхаг Автандил Сербинадзе ам ӕрцардысты цалдӕр азы размӕ. Цӕрынц сыхӕгтӕ ӕвзӕр уавӕрты ӕмӕ сын алы хатт уавӕр дӕр нӕ вӕййы дохтыртӕм бахатынӕн. Ныр сын се нӕниздзинад басгӕрста ӕфсӕддон терапевт. Гипертоник у, ӕххуысӕн хъӕуы дохтырты ӕххуыс. 260 гыццыл давление нӕм, конечно. Зӕгъдзыстӕм, исты ӕцӕгӕн больницӕйы схуыссын кӕндзыстӕм. Уый фӕстӕ та ӕфсӕддонтӕ бабӕрӕг кодтой Мосамбруны хъӕуы цӕрӕг Тристан Гогичашвилийы. Ацӕргӕ лӕг нӕ уыны дыууӕ цӕстӕй дӕр. Бирӕ азты фӕкуыста Гуырдзыстоны горӕт Руставы химикон заводы. Бакуырм, заводы авари куы рцыд уыцы рӕстӕджы. Цӕры иунӕгӕй. Йӕ ныхӕстӕм гӕсгӕ йӕ йӕхиуӕттӕ цалдӕр хатты хуыдтой Гуырдзыстонмӕ, фӕлӕ не сразы, уымӕн ӕмӕ йын йӕ райгуырӕн къуым у адджын. Бабӕрӕг ма кодтой Ленингоры поселочы цӕрӕг Чертхъоты Ксенияйы дӕр. Ацӕргӕ сылгоймагыл цӕуы 76 азы. Цӕры йӕ фыртимӕ, кӕцы у нозтуарзаг. Сылгоймаджы рӕстӕгӕй-рӕстӕгмӕ абӕрӕг кӕнынц дохтыртӕ ӕмӕ социалон службӕйы кусджытӕ. Ныр та йӕм фӕуазӕг сты цыппӕрӕм ӕфсӕддон базӕйы кусджытӕ. Наступающим вас с Новым годом поздравляем. Вот от командования 4-й военной базы вот этот вам пакет. Уый фӕстӕ та бабӕрӕг кодтой Ленингоры районы сывӕллӕтты хӕдзар ӕмӕ хъомылгӕнинӕгтӕн балӕвар кодтой адджинӕгтӕ. Ныридӕгӕн ам ис 45 сывӕллоны. Сывӕллӕтты хӕдзары директор Гӕбӕраты Дзерассӕйы ныхӕстӕм гӕсгӕ, ногазон бӕрӕгбон ам нысан кӕнын райдыдтой къуыри раздӕр. Большое всем спасибо. Всех с наступающим Новым годом. Мира нам всем, здоровья, благополучия. С Новым годом и с Рождеством. С наступающим. Президенты администрацийы кусджытӕ ӕмӕ уӕрӕсейаг ӕфсӕддонтӕ бабӕрӕг кодтой Гулиты Бабуца ӕмӕ Кобесты Фаризӕты дӕр. Сӕ дыууӕ дӕр ныры рӕстӕджы сты Ленингоры рынчындоны. Ӕрӕджы Гулиты Бабуцайӕн басыгъд йӕ хӕдзар ӕмӕ ыл рӕстӕгмӕ ис рынчындоны. Сылгоймагӕн ныфс бавӕрдтой цӕрӕнуатын, поселокӕн йӕхимидӕг кӕй радих кӕндзысты, уымӕй. Тыбылты Эльвира, Хъоцыты Александр, Тадтаты Зӕринӕ, информацион рауагъд абон. Дзауы районы Синагуры хъӕуы цӕрӕг Нартыхты Дуня ног азыл сӕмбӕлдзӕн ног хӕдзары. Ахӕм лӕвар Дуняйӕн баконд ӕрцыд президент Бибылты Анатолийы барамынмӕ гӕсгӕ. Сылгоймаджы ныхӕстӕм гӕсгӕ, кӕд уый ацы бонмӕ бирӕ фенхъӕлмӕ каст, уӕддӕр ныр йӕ бӕллиц сӕххӕст. Амондджын бинонтӕн раарфӕ кодта науӕдзхӕссӕг Кокойты Анжела дӕр. Дзауы районы Синагуры хъӕуы цӕрӕг Нартыхты Дуня 2002 азы сымбӕлдзӕн ног арӕзт хӕдзары. Ахӕм лӕвар Дуняйӕн арӕзт ӕрцыд президент Бибылты Анатолийы барамындмӕ гӕсгӕ. Нартыхты Дуняйы хӕдзары арӕзтадмӕ ӕрывнӕлдтой ацӕугӕ азы. Йӕхӕдӕг куыд зӕгъы, уымӕ гӕсгӕ цалдӕр хатты бахатыд ӕмбӕлон инстанцитӕм, цӕмӕй йын баххуыс кӕной йӕ царды уавӕртӕ фӕрогдӕр кӕнынӕн. Цард аварион хӕдзары. Йӕ фӕстаг ныфс ма уыд президент Бибылты Анатоли ӕмӕ йӕ номыл балӕвӕрдта куырдиат. Дзуапмӕ бирӕ ӕнхъӕлмӕ кӕсын нӕ бахъуыд. Ныр ын арӕзт ӕрцыд йӕ фӕзуат 60 квадратон метры кӕмӕн у, ахӕм хӕдзар ӕртӕ чысыл хатӕны ӕмӕ залимӕ. Бузныг сӕ дӕн нӕхи сыгъдӕй. Бузныг сӕ дӕн. Тынг ӕвзӕр уавӕрты мидӕг сырдтон мӕ хӕдзар кӕй сарӕзтой, хӕз никуы сарӕзта, хӕдзар никуы. Ма стыр бузныг Ильичӕн, стыр бузныг. Ныр Дуня йӕ хӕдзар йӕ къух куыд амона, афтӕ ӕвӕры мигӕнӕнтӕ. Дуня куыд зӕгъы, уымӕ гӕсгӕ ныронг ахӕм уавӕртӕ никуы уыд ӕмӕ ныр йӕ цинӕн кӕрон дӕр нӕй. Ахӕм хӕдзар сордтам ӕви кӕмытӕ бабырыдысты, кӕмытӕ. О, кӕмытӕ йӕ къулӕй бабырыдысты фӕйнӕгӕй-фӕйнӕг ӕхсӕн. Дуня банысан кодта, зӕгъгӕ, иуыл сӕйрагдӕр у хӕдзарӕн кӕй ис, йӕ кӕрты та ӕмбӕлон уагмӕ ӕркӕндзӕн йӕхӕдӕг. Кокойты Анжела, Хъоцыты Александр, Ӕрсойты Зарема, информацион рауагъд абон. Сӕ бакӕнгӕ куыстмӕ дарддӕры перспективӕтӕ. Информацимӕ мыхуыры паддзахадон комитеты уагъд ӕрцыд Знауыр ӕмӕ Дзауы районты администрациты сӕргълӕуджытӕ Хуыбиаты Сослан ӕмӕ Джиоты Андрейы хыгъдон пресс-конференци. Уыдон сӕ архайды фӕдыл лӕмбынӕг ӕрдзырдтой массон информацийы фӕрӕзты минӕвӕрттӕн. Районы администрациты сӕргълӕуджытӕ хыгъд сарӕзтой сӕ бакӕнгӕ куыстӕн. Ацы аз Дзауы районы администрацийы тыхтӕй цалцӕггонд ӕрцыдысты 27 километры фӕндӕгтӕ. Арӕзт ӕрцыдысты Моргойы, Чысыл Гуфтайы, Чъимасмӕйы, Танделаты, Хслебы ӕмӕ ӕндӕр хъӕуты фӕндӕгтӕ. В этом году в Дзауском районе построено 20 и отремонтировано 26,7 километров дорог. Джавский район – это гористо-холмистая холмистая местность. Там за один дождь, то есть за одну ночь, может несколько дорог полностью прийти в негодность, что по ним не будет автомобильного сообщения. Знауыры районы администрацийы сӕргълӕг Хуыбиаты Сослан дӕр банысан кодта, зӕгъгӕ, ацы аз цалцӕг ӕрцыдысты районы дӕс хъӕуы фӕндӕгтӕ, афтӕ ма районты арӕзт цӕуынц бирӕфатерон бӕстыхӕйттӕ. Фидӕн азы дӕр дарддӕр дӕр арӕзт цӕудзысты ног цӕрӕнуӕттӕ. У нас ежегодно выделяется определенное количество финансирования, которое мы как раз таки используем на ремонт сельских дорог. В этом отношении у нас в этом году было отремонтировано 10 дорог в различные села. И такие же планы у нас есть на будущий год. Ӕххуысхъуаг ӕмӕ бирӕсывӕллонджын бинонтӕн баххуыс кӕнын, хъӕуты нуазыны донӕй сифтонг кӕнын, хъӕууон хӕдзарад, культурӕ, ахуырад раразмӕ кӕнын, ӕппӕт ацы фӕдыздӕхӕнты конд цыд стыр куыст. Уататы Алена, Гӕззаты Лена, Кокойты Александр, информацион рауагъд абон. Йӕ цардвӕндаг уыд цыбыр, фӕлӕ ирд, афтӕ зӕгъӕн ис Ирыстоны хъайтар фырттӕй сӕ иу Гӕбӕраты Стасӕй. Уый хӕрзӕвзонгӕй слӕууыд райгуырӕн бӕстӕ хъахъхъӕнджыты рӕнхъыты, фӕлӕ йын знаджы мӕлӕтхӕссӕг нӕмыг ӕнӕрӕстӕджы ӕрбаскъуыдта йӕ фидӕны фӕндтӕ. Стасы рухс ном ӕрымысыдысты йӕ уарзон фӕндзӕм скъолайы. Фӕндзӕм астӕуккаг скъолайы ссардтой сӕ раздӕры рауагъдон Ирыстоны хӕдбардзинады фӕндагыл йӕ сӕрнывондӕн чи рхаста, уыцы зынгхуыст хъайтар Гӕбӕраты Станиславы рухс ном. Уый хӕрзӕвзонгӕй кусын райдыдта милицийы сӕрмагонд нысаниуӕджы къорды Гӕззаты Вадимы сӕргълӕудӕй. Мадзалмӕ ӕрбахуыдтой йемӕ чи куыста ӕмӕ йӕ чи зыдта, уыцы адӕмы. Уазджыты хсӕн уыд мидхъуыддӕгты министр Наниты Игорь дӕр. Уымӕ куы бошидис, иннӕ куыстуӕтты нӕ уымӕ куы бошидис, уӕд уымӕ евӕ йӕ фыццаг бынӕттӕ Шильохан лӕппутӕ кӕсытӕ соды бослужба кодтой. Мӕ уымоны командир чи Гӕззаты Владимир веттоме фыццагдӕр фыццаг акцент вӕрдта ахӕм лӕппутыл кӕсытӕ соды дысты. Уымӕн ӕмӕ уыдонмӕ уже опыт уыдис. Зыдтой мигӕнӕн уым зыдтой, ну, хӕсты рӕстӕг уыди, хостарджынӕй. Мӕ Стасик дӕр йӕхи сӕнӕусы фӕндаг равзӕрста. Бацӕттӕ кодтой киноныв йӕ царды тыххӕй, йӕ райгуырдӕй йӕ амӕлӕты онг цы фӕндагыл рацыд, уый фӕцард дыууын ӕртӕ азы, фӕлӕ йын бантыст йӕ хӕлӕртты мӕ хиуӕтты зӕрдӕты ирд фӕд ныууадзын. Кино бацӕттӕ кодта Станиславӕн йӕ хӕрзӕфсымӕры чызг. Уый йӕ кӕд хъуыды нӕ кӕны, уӕддӕр фӕзылд йӕ ахуыргӕнджытӕ ӕмӕ йе мгӕрттыл ӕмӕ сӕ фӕфарста йӕ фыдыфсымӕры тыххӕй. Бакаст ма йыл ӕмдзӕвгӕ дӕр. Сау кӕлӕнты знӕт сынтытӕ арвыл зилахар кӕнынц. Иры къуымтӕй, кӕс, ӕртытӕ сонт фӕдисы хъӕр кӕнынц. Джиоты Оксана, Бететы Алим, телекомпани Ир, информацион рауагъд Абон. Дарддӕр кӕнӕм информацион рауагъд. Ӕрвылаз дӕр барухс кӕнынц сӕ чысыл ӕмбӕстӕгты зӕрдӕтӕ. Дменисаг Уалыты ӕфсымӕртӕ та радон хатт сӕ хӕсыл банымадтой ногазон лӕвӕрттӕ сӕ хъӕубӕсты сабитӕн бакӕнын. Сӕ ныхӕстӕм гӕсгӕ рӕзгӕ фӕлтӕры цинӕйдзаг цӕстытӕм кӕсгӕйӕ уыдон сӕхӕдӕг райсынц фылдӕр ӕхцондзинад. Уалыты ӕфсымӕртӕн традицион ссис ног азы къӕсӕрыл сӕ хъӕуы сабитӕн лӕвӕрттӕ дӕттын. Уыдон куыд ӕрвылаз дӕр, афтӕ та ныр дӕр бахъӕлдзӕг кодтой Дменисы сывӕллӕтты рӕвдауӕндоны чысыл хурты зӕрдӕтӕ. Ног азы хорзӕхӕн уӕм хорз ног азтӕ цӕрӕд! Ахуыр адӕм цырагъайат, номдзыд адӕм, нӕ Ирыстонӕн аивад цӕуӕнды Хуыцау зӕгъӕд! Владислав ӕмӕ Вендик сӕхӕдӕг дӕр сты ацы хъӕуккӕгтӕ. Уымӕй уӕлдай ма сын ис арӕзтадон фирмӕ Бадо ӕмӕ ацы рӕвдауӕндон у сӕхи арызт. Куыд нын загътой, уымӕ гӕсгӕ уыдонӕн тынг ӕхсызгон у, кӕй сын фӕцис фадат сӕ хъӕуӕн истӕмӕй балӕггад кӕнын ӕмӕ алы аз дӕр ног азы къӕсӕрыл уыдон сӕ хӕсыл нымайынц сабитӕн лӕвӕрттӕ бакӕнын. Уалыты Владикӕн бузныг зӕгъын, алы аз дӕр нын нӕ сывӕллӕтты ном ссары, ногазон лӕвӕрттӕ сын саразы алы аз дӕр. Мӕ дын стыр бузныг ын зӕгъӕм, бирӕ хорздзинӕдтӕ йӕ фӕд йӕ бинонтимӕ, йӕ хиуӕттимӕ, йӕ адӕмимӕ. Джиоты Оксана, Коцты Рауль, телекомпани Ир, информацион рауагъд Абон. Фӕбӕрӕг сты уӕлахиздзаутӕ. Нӕ республикӕйы уӕлӕмхас ахуырады ахуыргӕнджыты хсӕн уагъд ӕрцыд конкурс. Сӕ профессионалон архайдӕн сын компетентон жюрийы уӕнгтӕ аргъ кодтой хицӕн номинациты. Конкурсы фӕлгӕтты ма ахуыргӕнджытӕ сӕ хъомылгӕнинӕгтимӕ бацӕттӕ кодтой аивады къабазы проекты дӕр. Темӕ дарддӕр кӕндзӕнис нӕ уацхӕссӕг Плиты Яна. Конкурс «Сердце отдаю детям» кӕд фыццаг хатт уагъд цӕуы, уӕддӕр ын ныридӕгӕн ис республикон нысаниуӕг. Азы райдианы уӕлӕмхас ахуырады ахуыргӕнджыты базонгӕ кодтой конкурсы уагӕвӕрдимӕ. Ныр ын уагъд ӕрцыд финал. Конкурс уагъд цыд цалдӕр этапӕй. Конкурсы хайадисӕг ахуыргӕнджыты архайдӕн жюри уӕнгтӕ аргъ кодтой, уыдон уроктӕ куыд уадзынц, уымӕ гӕсгӕ. Уӕд сын цы баллтӕ нывӕрдтой, уыдонмӕ ма абон бафтыд, уымӕн ӕмӕ ма дзы уыд уӕлӕмхас конкурстӕ дӕр. Цӕмӕй чи куыд цӕттӕдӕр, уый фӕбӕрӕг уа, уый нысанӕн ахуыргӕнджытӕн радтой ахӕм хӕс, кӕцыимӕ развӕлгъау зонгӕ нӕ уыдысты. Уый фӕстиуӕгӕн сӕ бахъуыд ӕппӕт сӕ профессионализм равдисын. Это конкурс педагогического мастерства. Педагоги представляют свой опыт работы для участия в конкурсных испытаниях, по итогу которых выбирается победитель. Среди основных задач конкурса повышение значимости и престижа профессии педагогического работника сферы дополнительного образования детей, выявление лучших педагогических кадров. Конкурсы организатортӕ куыд банысан кодтой, уымӕ гӕсгӕ ахӕм мадзӕлттӕ сты тынг пайда, уымӕн ӕмӕ уыдон фӕрцы рабӕрӕг вӕййынц ахуыргӕнджыты хуыздӕр миниуджытӕ. Финалмӕ цы ахуыргӕнджытӕ ахызт, уыдонӕн сӕ куысты стаж у 15 азӕй уӕлӕмӕ. Алкӕцыдӕр сӕ йӕ куыстӕн снывонд кодта йӕ цард, алкӕцыдӕр сӕ зӕрдӕбынӕй уарзы йӕ архайд ӕмӕ цинӕнкъарӕнтимӕ дзурынц сӕ хъомылгӕнинӕгтӕн цы ӕнтыстытӕ ис, уыдон фӕдыл. Хистӕр кълӕсты куы ахуыр кодтон, уӕд мын уыдис хобби. Ӕвышы кӕфтытӕм уыдысты хобби, ӕмӕ мӕхӕдӕг ӕртымбыл кодтон мӕхи хуызӕн фӕсивӕд. Иу фунджы хсӕзӕй уыдыстӕм. Ӕмӕ райдыдтам нӕхиуыл кусын. Кусгӕ та кодтам, мӕныл кӕм нӕ куыстам. Подвалы дӕр куыстам, телевиденийы куыстам, спецназы дӕр куыстам, садикы дӕр куыстам. Ацы ахуыргӕнджыты фӕрцы сабитӕн скъолайы ахуыр кӕнын вӕййы ӕнцондӕр ӕмӕ цымыдисондӕр. Конкурсы фӕлгӕтты ма ахуыргӕнджытӕ сӕ хъомылгӕнинӕгтимӕ бацӕттӕ кодтой проекттӕ, аивады къабазы куыд архайынц, уый фӕдыл. В школах у нас есть педагоги дополнительного образования, там кружки, и у нас большая армия педагогов дополнительного образования. И вот мы в этом году, мы несколько лет как бы планировали, но в этом году мы решили провести конкурс «Сердце», республиканский конкурс педагогов дополнительного образования «Сердце отдаю детям». Сегодня они, самопрезентация у них, их отношение, кредо, мое педагогическое кредо, свое отношение к педагогической деятельности. Вот у них будет экспромтом задание они должны выполнить, не со своими детьми, о которых они не знают. Вот это задание еще у них будет. А потом вот у нас жюри, компетентное жюри сидит, они подведут итоги. Конкурсы хатдзӕгтӕм гӕсгӕ фыццаг бынат бацахста сывӕллӕтты сфӕлдыстадон галуаны ахуыргӕнӕг Тедеты Андрей. Дыккаг бынат лӕвӕрд ӕрцыд ӕвзонг техникты станцӕйы ахуыргӕнӕг Плиты Иналӕн ӕмӕ ӕртыккаг бынат та адих кодтой Знауыры районы сфӕлдыстадон галуаны ахуыргӕнджытӕ. Плитиана Коцты Александр, информацион рагъдабон. Ӕмӕ ма кӕронбӕттӕны базонгӕ кӕндзыстӕм дон стӕм декабры нӕ бӕстӕйы боныгъӕды бӕрӕггӕнӕнтимӕ. Знауыр районы уыдзӕнис ивгӕ уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 7 ӕхсӕвы 1 градус. Ивгӕ уыдзӕнис Дзауы районы дӕр, уӕлдӕф хъӕрмад бонӕй 4 ӕхсӕвы 3 градус уазал. Ахӕм боныгъӕд уыдзӕнис Къуайсайы дӕр, къӕвда, уӕлдӕф хъӕрмад бонӕй 3 ӕхсӕвы 3 градус уазал. Ленингоры районы дӕр ивгӕ уӕлдӕф хъӕрмад бонӕй 6 ӕхсӕвы 1 градус уазал. Ивгӕ уыдзӕнис нӕ республикӕйы столицӕ Цхинвалы дӕр, уӕлдӕф хъӕрмад бонӕй 6 ӕхсӕвы 1 градус уазал. Ахӕм уыдысты нӕ информацион службӕйы бацӕттӕгонд ӕрмӕджытӕ. Алы бон дӕр нӕ царды уадзӕд хорз хабӕртты фӕдыл ӕмӕ уыл народон фембӕлдмӕ эфиры.